Mitzvah lo ta'aseh abol kha ta chu. Chonset khat abol kha ta chu. Vetsahna khat a, aneh lou ding ti dol khat pa chu, kosher lou khat chu aga neh kha ta chu, taute. Na le kosher hoilou aga neh ta chu. Aga neh ahi a le, ipi ti tam ti a le, hiche a kona chu, Torah a kona phal lou pa pang kei ta chu. Vetsahna khat in, anche na le lai a, anche ho hoitah a kivet lou te a, akihona aneh ta chu. Aneh a kona chu lung khat neh kha ta chu. Khat bou kati nalai chu, chamesh, Torah a kona chamisha pa'amim lo ta'aseh pang kei chu. Ahile, hiche chonsetna nga ho chu chunglang a ta kikhai ding ahi e. Hashem ei ngaidam o, Tov ngaidam na thum tah na, kikhai ding chu. Kikhai den den ding ta. Ti ti la hung kichai ding ahi, Yom Kippur ni teng le, an na ngol a ngaidam na thum teng le, teng le chu Pathen in ngaidam ding. Karet ahi a le, karet toh mita bidei shamayim ho hung hi teng le vang, mitlhi long a taona na man ding, ngaidam na thum ding, Yom Kippur na ngadoh ding, chule gentheina in nan bop teng le bou, na chonsetna pa chu kingaidam ding ahi ati.